Konkursa yakın 150 resim hazırlandı. Onnardan ayırıldı 25 iş herbir yaş grupasında. Yaradıcılık uurunda yarışmalarda pay aldılar uşaklar 7 yaşından 17 yaşına kadar. Komrat rayonunun administraţiya öndercisi Vadim Çiban nışannadı bölä uurda toplantıların önemniyini. Onun laflarına görä, bölä olaylar oynêêrlar en büük rolü kulturanın hem adetlerin korumasında. Vadim Çiban çizgiledi, ani herbir iş unikal. Ana dilimiz, siz bilersiniz, ani bizdä var bizim büük yortumuz, ana dilimiz. Da biz teklif ettik bizim uşaklarımızı Komrat dolayından. Onnar da katılsınnar bu yaratmalara da göstersinnär kendi resimlerini gagauz tematikasına. İsteerim şükür etmää bizim uşakları, bizim talant uşakları, angıları katıldılar bu işä. Bu konkursları biz yapêrız şindi ikinci yıl. Bu konkurslar yapılacek üçüncü, dördüncü dä yıl. İsteeriz onnarı taa genişletmää. Deyni bizim uşaklar taa çok gelsinnär da katılsınnar bu işä. İsteerim, bütün Gagauziyada, bütün bizim respublikamız görsün, nicä biz sayêrız kendi ana dilimizi. Da isteerim sölemää, ani bizim uşaklar lafetsinnär taa çok gagauzça kendi aylelerindä, her erdä. Bu pek bir önemli hem gözäl iş. Jüri azası Georgiy Andreeş annattı, ani ayırmaa taracıları diildi kolay. Hepsi getirilmiş resimnerdä uşaklar kendi gözlerinnän hem cannarınnan açıkladılar kendi halkın kulturasını. Komrat resim okulun üüredicisi Georgiy Andreeş nışannadı, ne kadar derin pay alannar kendi resimnerindä gösterdilär sevgiyi kendi duuma erinä hem dä dilinä. В первую очередь для того, чтобы наши дети любили свой край, свою родину. Vardılar işlär, bekim uymazdılar, ama aldılar islää erleri. Orada duyulardı potenţial, da yoktu nasıl aykırlamaa da notalamamaa bu uşaa. Только начинающий, но там чувствовался потенциал, и там невозможно было пройти мимо, не оценить этого ребёнка. Komrat rayonunun resim konkursun tarayıcıları oldu altı talantlı katılan, kimin işleri aldılar ilk erleri kendi yaş kategoriyasında. Onnarın aralarında Beşalma küüyündän Mina Köse adına gimnaziyasının üürenicisi Matvey Gançoglu, Kongaz küüyün Varvara Topal adına gimnaziyasının üürenicisi Anastasiya Frangu, Avdarma küüyündän İzo çevirenin pay alanı Diana Taukçi, Kongaz küüyün Todur Zaneta adına liţeyin üürenicisi Anna Rıjkova, Kongaz küüyün Suleyman Demirel adına liţeyin üürenicisi Dmitriy Kostov hem dä Komrat kasabasının Dmitriy Savastin adına resim okulun üürenicisi Tatyana Mihaylova. Polina Barbova, Oleg Lotka, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.